Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami takzimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolo'na nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah. Yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia. Sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellui aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellui de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e miteppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Kata riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara. Deto gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto. Kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, pada ko massempajang siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Kada nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka to ko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah. Nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Iya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa iya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Iya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doangeng tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi iyako makkedai sedekah umum mopa. Iyami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama 10 nilainna. Siddi huruf ko lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tafake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya de wattiangngi, tapi ya ko meki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa kedeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda iyaro file e tetap ikorang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, kan namokko ulunna pakkapala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok, pail e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korang de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, punriase i korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawe nataro korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennai koranna, nappa napatana kacamatana siba songko'na ko yasena. Ko pura mangaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama teppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iyako de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iyako meki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi okko jamaah e, ko tamaki neraka e. Apa, iyanatu biasa urampe makkeda, tette je tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempu khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna itu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makkoko narewaki, naleppoki motoro, na to mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Iya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabalaka. Iya. Saya ndak anukan. Istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengengngi anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jaji, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namapototo ko purani mannia matu natakko tollesse, Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng toi linona. Nasaba magai, maka dero perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkada asra bi rasulin. Jaji tennia nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng, itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawang weddingi pammiraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalo Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika dikembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Maka dia itu gurutta Sada wali. Karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yaling. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan, dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammi'raja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, iyaro tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappano ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbuka, tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya itu Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka, menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna te metoi rita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanang. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanang. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Gitu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, katabbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nasuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli, silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu to nia docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya ko kui kadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakka limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakka limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nangka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, Allah, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papas tongengi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iyaro kengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tenniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to alongnge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabbukkai auratna. Maega ni nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengi la yolo natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, Pak. Iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero isenna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya pa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okkiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako maki alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalanna limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadang iya. De nano, iyami dua makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu tamallaiseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya dua jari. Tapi iya dua jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli'i Allahu Akbar. Natanra iya dua. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benreki. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenrai koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenra okoro, natenrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasileppessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda degaga haddese'na, ko engka to makkeda degaga haddese'na, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu dipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duawe. Jaji indo limanna sibawa pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iya ko sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi ya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguruni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega gunana sempajangnge. Iyo poko tenne iyaro nakkattai na yalenni bonus de namarigaga. Ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Taala, engka tetto sitetto-tettonna, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan salat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kitta e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iyatonaro mancaji gerakan salat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan salat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Pak, Bu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Kan makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iya lana, iya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doanna okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu nele hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengngi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuliangngi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni, apa nabi ka." Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madising musibawa tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madising musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleangnge nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu paddakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleang, engka to paddakwah barani lokko tio ko isur lokko masigi makkitanga, ya to ko naruntu engka tau masalah, tappa napoji lokko ro dakwaiwi. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iyako engka ustaz tuli tama ko warkop e, aga senna, tama ko onro pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga aja iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak, Ada. Kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Tapisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak, mega toje itu tau benci bencongnya, tapi lao ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissai. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu siddi geso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakang ya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto meroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkadaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga ka, yo ko malessi ka de naganggu ka, apa nappa meganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, wae, maderri gangguang. Wingngarra mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappa meganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajanna mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangngena makkoni ro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko agi nampe bacamu. Iyo po ko mancaji sempajang cadidi ki kagi acculeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan inang kesempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan, namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu iya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi baca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matero, de. Puang Allah Ta'ala matero, itu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyuan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerrang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai, 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro mani sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi iya aja tewe setangnge ilo alinro ngabani ko meki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca auzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere. Magai supaya millo alinrongangi. Pada ko engka asu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asu meka lalo bela aja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo po makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo temmabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okkui lalenna bacai mupatama paringngerrangnge." Yakko iya tapake manengngi, yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okkui lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangnge ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangngi kada aga aja yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ye, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, yakko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Yami ko bacai malampe namo maka, oke, misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrangnge. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk wita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iyatu ipake madda, iyatu ipake mabbaja bali, iyatu ipake masserri, iyatu ipake massessa, iyatu ipake mappel, iyatu ipake massussu bolo, iyatu ipake massussu pusa. Okko turu ya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panritae isi garu-garu iyatu. Iya. Jadi nengka sampakeang, tacoba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppa. Wah, maka tenna sempajanna ko lai malleppa. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah mi. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikiri'e, aja na to kajili-jili ku tollo masigi e, to pappadai mamali, to licuku mi makko kole masigi de nakkita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iya, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bameni katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Pacaiwi. De nakko atu. Iya. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna, usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Iyo poko sempajangnge matoroki, natama wettu ya sempajangnge sija. Supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki, maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega Pak Galung, maddakoresa pina musi loppo. Gitu. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.